I have not seen a nation ready. Sinigeze mbona igihugu The move of God. citeguriye ukugenda kw'Imana. Like Burundi. Imeze nk'Uburundi. Oh, give the Lord a beautiful clap. Reka dukomere amashi. Give the Lord a beautiful clap as you take on your seats. Reka dukomere amashi Mana. As you take on your seats. Igihe muriko muricara mukomera amashi Mana. Give the Lord a good clap. Reka dukomere amashi Mana. Thank you so much. Murakoze cyane. The Lord Jesus Christ bless you. Umwami Yesu Kristo abahezagire. It's my great pleasure Numunezero mwinshi to be in Burundi kuba mu Burundi and in the capital city, no mu gisagara which is Bujumbura. ariyo Bujumbura. I've always read it in my history, in my geography. Iyo nayisomye muri histoire ndayisoma mu cigwa menyesha ntara. I didn't know one day I would be in Burundi. Sinigeze menya ko umunsi umwe nzoba mu Burundi. But the Lord made a way for us. We are here. Ariko umwami yaciye inzira none turi hano. Just before I begin to minister, Imbere yuko ntangura kubakorera. let me pass my appreciation Reka ntange ishimwe to the leader of this ministry, kubarongozi barino bango, the senior minister of this ministry, umurongozi mukuru wa rino bango. in our absentia, akiwa hayuko. Naho adahari. Please pass my appreciation to her. Ndabinginze mutume intasho zanje She's doing nishimwe a great ryanje. work for the kingdom of God. Yabaye umukozi ahambaye mu bwami bw'Imana. Can we give her a clap? Turashaka kumukomera amashi. When you are giving a clap to an honorable person Igihe muriko murakomera amashi umwubahwa in the kingdom order, mu burongozi bw'impwemu, unapiga mara tatu ta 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 ta. An orderly one. murongozi bw'ubwami ukubita gatatu rimwe Okay, can we kabiri give her an gatatu. appreciation? Let's go. Mara tatu. Okay, get it? Let's go. One. That is for our leader in the house. Iyo ni kubw'umurongozi w'iyi nzu. Also the man of God on the ground today. N'umukozi w'Imana ari hano uyu munsi. I met her. I met him Twahuye in Gatuba twahuriye mu Gatumba when we were doing the Arise Africa meeting, igihe twariko turakora igikorane ca Afrika haguruka. and we connected from there. Tuca turafatana kuva aho. And I was so happy when I just met him when I was coming in. Nanezerewe cyane igihe twahurira hano turiko turaza. Thank you, man of God. Wakoze mukozi w'Imana. Thank you, man of God. Wakoze mukozi w'Imana. The Lord Jesus is here. Mwami Yesu ari hano. So thank you so much for the whole administration of this church, Ndashimye cyane kubw'uburongozi bwose bw'iri shengero, for receiving us. kubwo mwatwakiriye. I'm told this year when it began, Nabwiwe ngo igihe uyu mwaka watangura, in the beginning of the year, igihe uyu mwaka watangura, you received my vice president in Arise Africa, ngo mwarakiriye ucegera c'umukuru wa Afrika haguruka, and he raised the curtain for me. hanyuma aca ashira kumutamana. So we are here today. Turi hano. Tell your friend, Gira mugenzawe today a miracle is waiting for you. ngo uyu munsi gitangaza kirakurindiriye. I see people going home healed. Ndabona abantu bagasubira muhira I bakize. see people going home delivered. Ndabona abantu bagenda muhira I babohotse. see people Ndabona abantu receiving their miracles. bariko barakira ibitangaza byabo. Jesus. Izina rya Yesu. Can you receive your miracle? Ushobora kwakira ibitangaza byanyu. Oh, praise the Lord. Imana ihimbazwe. Oh, let me finish the protocols before I get on fire. Mbere yuko ninjira mu muriro reka mpeze protocol. I'm Bishop John Munyasya Kemanzi. Nitwa Bishop Kemanya Munyanzi. Okay, nitaenda pole pole, don't worry. Ni vile tu ninashindwa na kutamka ya Burundi pia. Okay.
Bishop John Bishop John Munyasya. Munyasya Very good. Kimanzi. Kimanzi. Okay? Bishop John Munyasya Kimanzi. Bishop John Munyasya Kinyanzi. Oh, M-A, Kimanzi. Don't worry. That's okay. That's okay with you. That's quite okay. Okay. Yeah. Thank you. Kimanzi. Okay. You may want to follow me. Murashobora kunkurikira. I'm in the Facebook. Ndi kuri Facebook. Maybe when you write John Munyasya, you just see my image and you'll be able to follow. Igihe uzokwandika John Munyanzi urashobora kumbona hamukankurikira. Munyasya is M-U. Yeah, Munyasya ni M-U. M-U. U. That is it, exactly. N-Y-A. N-Y-E. S-Y-A. S-Y-E. You get it? Yeah, it's Apple. That's what we say in Kenya. Yeah, it's Right. So you can follow me. Murashobora kunkurikirana. In the same profile, you can follow us for Arise Africa. Aho nyene kuri iyo profile urashobora kubona ibango rya Arise Africa. First, I am a pastor. Ubwa mbere ndi umupastor Of a local church. Nukuvuga ngo ndafise ishengero. I have been a pastor. Ndi umupastori. For the last 31 years. Imyaka 31. And apart from being a pastor, hambavu yo kuba umupasiteri, I train pastors. Nukuvuga ngo ndigisha abapasiteri. And I'm also a writer. Kandi ndi umwanditsi. I have written 5 books. Maze kwandika ibitabo 5. And in the next 1 year, I'm producing other 5 books. Mu mwaka uza nzosohora ibindi bitabo 5. Yeah. And apart from writing books, hambavu yo kwandika ibitabo, I'm also the leader and the vision bearer of Arise Africa. Ni jewe murongozi kandi wiyerekwa rya Afrika Haguruka. I got this vision in the year 2006. Narose iri yerekwa mu 2006. When I was in a place called Atlanta, Georgia, USA. Igihe nari mu gisagara cha Atlanta, Georgia, muri Amerika. And the Lord commanded me, hanyuma umwami arantegeka, go back to Africa. Subira muri Afrika. And raise me a movement. Kandi uhagurutse movement. For the 21st century. Kubwo ikinjana cha 21. Arise Africa. Afrika Haguruka. It is not a denomination. Sukuvuga ngo ni ishengero canke nibango. It is people. It is composed of people from all denominations. Igizwe n'abantu bavuye mu mashengero atandukanye. Kindly, man of God. Mukozi w'Imana. We invite you to the ship of Arise Africa. Turagutumiye cyane uze mu ntama za Afrika Haguruka. You are welcome to Morogoro. Turaguhaye ikaze Morogoro. And I believe you'll also pass it to our leader here. Kandi turazi yuko uzobitubwirira abarongozi. You are welcome to Kenya chapter in the month of August next year. Uratumiwe muri Kenya mu mwaka uza mu kwezi k'umunani. The reason why we are doing Arise Africa, igituma tuko turakora Afrika Haguruka, it is because ni kubera every nation has its season. Igihugu cyose kirafise igihe cyaco. And through history, biciye muri histoire canke muri kahise, politics, mu vya politike, and every other thing, n'ibindi byose, we have agreed. Twaremeranije. It is the season for Africa. Yuko ari gihe ca Afrika. And it cannot be otherwise. Kandi ntibishoboka kubukundi. And it cannot be otherwise. Kandi ntibishobora kubukundi. This is a season for Africa. Iki ni gihe ca Afrika. I wish I had all this time nifuza yuko iki gihe cyose to get us sing the song Arise Africa. Yuko tworirimba indirimbo ivuga ngo Afrika Haguruka. 21st century ikinjana cha 21 belongs to Africa. Ni ya Afrika. This is your day.
uyu no munsi This is your day. uyu no munsi This is your day. uyu no munsi The God who visited Europe, Imana yagendeye Europe, the God who visited America, Imana yagendeye Amerika, the God who visited Asia, Imana yagendeye muri Aziya, he has visited Africa. yagendeye na Afrika, He has visited Africa. yamaze kugendera Afrika. Get ready. Mwitegure, Get ready. mwitegure. Some of you need to get your passports ready Bamwe muri mwebwe mutegerezwa kuba mufise amapasiporo yanyu because it's time for Africa. kubera ari gihe cya Afrika. In the words of Shakira, Shakira is a person. Okay, mu majambo ya Shakira She sang and said, yararirimbye aravuga it's time for Africa. ngo ni gihe cya Afrika. I came to confirm those words. jewe kwemeza ayo It majambo is time for Africa. ni gihe cya Afrika. Oh, give the Lord a clap. Reka duhereze umwami icubahiro. And so we have a vision dufise iyerekwa to visit every nation of Africa yo kugendera ibihugu vyose vya Afrika, and put the fire on hanyuma twatse umuriro for a great spiritual awakening. ngo hanyuma kugira ngo habe ikanguro ridasanzwe, For great spiritual awakening. ngo habe ibihe vy'impwemu vyo kuvyuka. On Tuesday, Ku munsi wa kabiri when I stepped in the soil of Burundi, igihe nahonyoza ku kirenge ku isi y'Uburundi, I was in his church. nagiye kuraba ishengero ryiwe, The Lord spoke to me. na umwami aramvugisha, There is going to be a great revival in Burundi. haragiye kuba ikanguro ridasanzwe mu Burundi. Your wine press will overflow with new wine. Ni ukuvuga ngo umuvinyu wanyu uzotembeshwa n'umuvinyu mushasha. Mapipa yenu yatafurika na divai mpya. Ni ukuvuga ngo imizabibu yanyu izoza kw'inzabibu nsha. And your barns will burst with plenty. Ni ukuvuga ngo kandi muzogira ibiterwa byinshi bidasanzwe. Oh, let me say this. by'inzabibu. I had an opportunity to visit several nations, naragiriwe ubuntu bwo gutembera ibihugu byinshi, including the nations in East Africa. kugendera n'ibi bihugu by'akarere ka East Africa. I have not seen a nation ready. Sinigeze mbona igihugu The move of God citeguriye kugenda kw'Imana like Burundi. imeze nk'Uburundi. Burundi. I see an awakening. Ndabona umuvyuro, I see a revival ndabona ikanguro in the church of Burundi. ishengero ry'Uburundi. Wachungaji hamtakuwa na mahali ya kuweka watu. Bamwe pastor nimuzogira aho mushira abantu. Hakuna taifa ya Afrika saa hii Nta gihugu cyo muri Afrika ubu ko tayari kwa uamsho igitegura ikanguro kama taifa ya Burundi. Burundi. Aliyekuwa wa nyuma Umuntu yabaye wa nyuma atakuwa wa kwanza. wa mbere. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Aliyekuwa wa nyuma atakuwa wa kwanza. wa mbere. Siku inakuja Umunsi wageze economy yenu itaboom. intoke zanyu zizoturika. Petrol stations zenu Ni ukuvuga ngo amasitasiyo yanyu y'ama-essence zitafanya kazi 24/7. zizokora 24 amasaha 24. Oh, let me talk to this man of God for you. Reka mvugishe uyu mukozi w'Imana ku bwanyu. God is giving me this scripture in the book of Amos. Umwami arampaye igisonga mu gitabo cya Amos. A time has come for Burundi Igihe kirashitse ku Burundi when the sower mpanzi ni ukuvuga ngo ibintu wabivye will overtake the reaper. Ivyo wabivye uzoza kwimbura, harageze kwimbura. Yes, yani wakati umefika Umwanya urashitse hapa Burundi, aha mu Burundi, wakati igihe anayevuna umwe yabiba atapitwa na yule anayepanda. The reaper uri karimbura will be overtaken azocibwako by the sower. n'uri karabiba.
Let me explain that. Reka ndabisobanure. It means Bisobanura ngo there is so much to harvest hari ibintu byinshi byo kwimbura such that gushika before you are through with the harvesting, igihe cyo kwimbura another season has come. ibindi byasho birametse. Another season has come. ibindi birametse. I see. Ndiko ndabona. I see. Ndiko ndabona. An increase amabango in the land of Burundi. mu gihugu cy'u Burundi. Oh my God. Hallelujah. There is such a move in this land. Hariho uruzi, hariho muvumo. Father, I speak to Burundi in your name. Data ndavuga ku Burundi mu izina ryawe. Let the move go. Reka umuvuro. Let the fire. Reka umuriro. To the north. Muri north. To the south. Muri sud. To the east. Muri east. And to the west. No muri west. Let the fire. Reka umuriro. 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 Give another clap. Reka dukomere amashyi. Let the fire. Reka umuriro. Let the fire. Umuriro. Burundi for Jesus. Burundi ni Yesu. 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 Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu Mukomere makofi. amashyi Yesu. Mpe Yesu makofi. Mukomere amashyi Yesu. I didn't come to you Sinaje ku bwanyu just as a preacher. kugira ngo nze nk'umuvugabutumwa. I came as a prophetic voice Naje nk'ijwi ry'umuvugishwa. to declare a new beginning. Kwatura intango To nshyashya. declare a new beginning. Kwatura intango nshyashya. Hallelujah. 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 The Lord has healed your land. Umwami yumvise igihugu cyanyu yagikijije. The Lord has healed your land. Umwami yakijije igihugu cyanyu. The Lord has healed your bodies. Nukuvuga ngo umwami yakijije imibiri yanyu. If you believe it, give the Lord a clap. Nimba yabyitse komera amashyi mwami. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Murakoze mwami, murakoze mwami. The Lord has healed your land. Nukuvuga ngo umwami yakijije igihugu cyanyu. And the healing of your land Hanyuma ugukira kw'igihugu cyanyu. is the healing of Africa. Nukuvuga ngo n'ugukira kwa It's Afrika. the healing of Africa. N'ugukira kwa I Afrika. declare Ndatuye. Africa is healed. Afrika irakize. Africa is healed. Afrika irakize. Africa is healed. Afrika irakize. Hallelujah. Hallelujah. I declare Ndatuye from the soil of Burundi, kuva ku isi y'u Burundi. Africa is healed. Afrika irakize. I came here as a prophetic voice Naje hano nk'ijwi ry'ubuvugishwa to tell you kubabwira a new beginning has come upon you. intango nshyashya yaje hejuru y'ubugingo bwanyu. There's somebody you have been having a problem with your family. Hari umuntu yagize afise ikibazo n'umuryango. From today, Kuva uyu munsi it's over. It will never be. biraheze ntibizosubira. From today, Kuva uyu munsi it's over. It's over. It's over. biraheze birarangiye. It's over in Jesus' name. Biraheze mu izina rya Yesu. For this purpose, we came here kubw'intumbero yakuzanye to hano declare the name of Jesus. kugira ngo nature izina rya Yesu. To declare what Jesus is doing. Kwatura ibyo Yesu ariko arakora. The fire has already begun. Umuriro wamaze gutangura. Wherever I have been Aho nabaye hose in Burundi, mu Burundi, people are athirst for God. abantu baranyotewe Imana. I mean, children, grown-ups, women, men, everybody. Nukuvuga ngo abana abariko barakura, abagore, abagabo bose. And the Lord is filling your thirst. Hanyuma Imana irikiruzuza The inyota Lord is yanyu. filling your thirst. Imana irikiruzuza In the inyota name of yanyu. Jesus, in the name of N'izina rya Jesus. Yesu Kristo. Hallelujah. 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 Let me read a scripture to connect what I'm saying. Reka mvuge nsome igisoma kugira ngo bifatanye n'ivyo tuko ndavuga. You know, man of God, Urabizi mukozi w'Imana. the time of harvest Igihe cyo kwimbura is a time of excitement.
nukuvuga ngo nigihe abantu baba banezerewe. It's a time of excitement. N'abantu baba banezerewe bashangamutse. And we as Africa, as Burundi, we are already there. Nukuvuga ngo twebwe uburundi nk'igihugu cya Afrika niho turi mu gihe cyo kwimbura. I am reading the scripture, the word of God. Reka dusome ijambo ry'Imana. In the book of Psalms. Dusome muri Zaburi. I'm reading Psalm 107. Turasoma Zaburi y'ijana n'indwi. Psalms 107. Zaburi y'ijana n'indwi. And verse number 20. Igice cya 20. Zaburi y'ijana n'indwi igice cya 20. I will read in the English version. Ndaza gusoma mu Cyongereza. And she will read in Swahili, in Kirundi version. Nanje ndasoma mu Kirundi. Psalm 107. Nukuvuga ngo Zaburi y'ijana n'indwi. Verse number 20. Igice cya 20. Verse number 20. Igice cya 20. When you read the context of the chapter, igihe uri kurasoma igice cyose, it's combined as in two words. Nukuvuga ngo vyegeranirije mu majambo abiri. Suffering and deliverance of the Lord. Nukuvuga ngo hariho kubabazwa kandi hariho n'ugutabarwa You can go k'Umwami. and read it with that mind in your mind. Suffering and deliverance of the Lord. Igihe uri kurabisoma uzoshire mu mutwe wawe kuri kurasoma ukubabazwa n'ugutabarwa k'Umwami. I am doing a Bible commentary. I'm doing a Bible commentary. Nukuvuga ngo ndigisha inyigisho za Bibiliya. And I've done this chapter a good exposition. Nukuvuga ngo iki gice ndagisubiramwo cyane. I'm believing God, if Jesus studies, we are going to have the first African commentary Bible written from Africa. That's what I'm doing. Can you repeat? Kuchambua Biblia. Don't worry about that. Ibi nivyo Umwami yampamagariye kugira ngo ngire isura muri Bibiliya. I've been expositing this chapter. Iki gice nukuvuga ngo naragicukuye. And in this chapter I learned one thing. Muri iki gice nizi ikintu kimwe. This chapter is about suffering. Iki gice nukuvuga kivuga kubabazwa, crying to God, kuririra Imana, and deliverance of the Lord. Hanyuma gutabarwa n'Umwami. Sometimes hari gihe God allows suffering, hari gihe Imana yemera ukubabazwa, that you may make a cry, kugira ngo urire, so that He may show His power in delivering you. Hanyuma ace yerekana ubushobozi mu kukubohora. You get it? Mwavyumvise? So the many things you have been going through ibintu byinshi uri kuracamwo are not for your destruction. Kugira ngo bigusamaze cyangwa bigutabagure. There is a cry. Hariho amarira. God has been waiting. Imana yarindiriye. For you to cry. Kugira ngo wowe urire. To answer you. Kugira ngo akwishure. Because God kubera Umwami responds to prayer. Kubera Umwami yishura amasengesho. Mungu ujibu kilio. Umwami yishura amarira. Mtoto wako akilia pale nje, umwana wawe arize hiyo hanze, utakimbia ukamuokoe. Uriruka kugira ngo mutabare. Lakini akiingia kwa shida, ariko yinjiye mu ngorane, na hajalia, ntarire, hautaenda kumuokoa. Muzogenda kumutabara. So God put you into the wilderness. Umwami aragushira mu bugaragwa. For you to cry a cry. Kugira ngo wewe urire. That He may deliver you. Hanyuma agutabare. And show Himself mighty on your behalf. Hanyuma akwereke ubushobozi bwiwe. I came here to say, naje hano kuvuga, your suffering is not for destruction. Nukuvuga ngo kubabazwa kwawe for the deliverance of the Lord. And here we come, verse number 20. Ngaha turasoma igice cya 20. He sent His word. Arungika ijambo ryiwe. Allow me to read verse number 19. Reka mpere kuri 19. 19. 19. 19. Then they cry unto the Lord in their trouble. Maze batakambira Uhoraho muri ayo magorwa yabo. And He saves them from their distresses.
abakiza amarushwa yabo. Right? Verse number 20. Igice cya 20. How does he do it? Abikora gute? He sent his word Arungika ijambo ryiwe and healed them akabakiza indwara and delivered them akababohora from their destructions. akabakiza kuja mu byobo byabo. He sent his word, Arungika ijambo ryiwe, the greatest weapon of God. ikigwanishwa gikomeye cy'Imana. It is his spoken word. Nukuvuga ngo ni ijambo ryiwe rivuzwe. Nitarudia tena. Ndasubiramo. Okay, I have to use English because we are people all over the world listening to us. Nukuvuga ngo turiko turakoresha icyongereza kuko hari abantu bo mu mahanga bariko Of course, we baratwumviriza need to reach them out. kugira ngo tubashikire. I wish I knew a little French. Nani nifuza kumenya agafaransa But let me use gakeya, English for that matter. ariko reka nkoresha icyongereza. He sent his word Yarungitse ijambo ryiwe and delivered them hanyuma arabakiza and saved them hanyuma arabarokora from their destructions. kubwo gutabagurwa kwabo. The greatest weapon for God to deliver you, Igigwanishwa gikomeye cyane cy'Imana kugira ngo akubohore it is his word. ni ijambo ryiwe. The greatest word Igigwanishwa gikomeye for God to deliver you, kugira ngo akubohore it is his spoken word. ni ijambo ryiwe ryatuwe. Because Kubera ko faith comes by hearing, nukuvuga ngo ukwizera kuzanwa no kumva and hearing the word of God. kandi kumva ijambo ry'Imana. A man shall not live by bread alone, Umwana w'umuntu ntashobora kubeshwaho n'umukate gusa, but by every word ariko ashobora kubeshwaho n'ijambo that ryose comes from the mouth of the Lord. rivuye mu kanwa k'umwami. Beyond I watch over my word Igihe nukuvuga ngo ntegerezwa gucunga amajambo to yanje bring it to fulfillment. kugira ngo jewe ndabizane mu mwuzuzo. Is it in the Bible? Beyond I watch out my word nukuvuga ngo ndateramiye ijambo to ryanje fulfill it. kugira ngo ndarishitse. He has exalted his word Nukuvuga ngo yarashitse hejuru ijambo ryiwe than his name. kuruta izina ryiwe. The word of the Lord Ijambo ry'umwami is settled in heaven nukuvuga ngo rishinzwe mu ijuru forevermore. ibihe byose. The Bible says Bibiri iravuga about the word of God. hagati mu majambo y'Imana. The Bible says, Bibiri iravuga my word is like armor. nukuvuga ngo ijambo ryanje rimeze nk'ikigwanishwa. Kama nyundo. Okay, ni nk'inyundo. Nyundo, you know, the hammer. Yeah. Inyundo nyene Like hammer. imeze nk'inyundo. It will crush all your troubles Nukuvuga ngo completely. izomenagura ibitafu byose. Haleluya. Sema hivi nyuma yangu Kiswahili. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kabla sijatoka hapa nipate neno yangu. Nipate neno yangu. Nipate neno yangu. Ndio nikombolewe. Thank you. Give the Lord a good clap. Kuba tumva igiswahili avuga ngo Yesu ntarava hano ndashaka yuko ijambo ryawe rishikako hanyuma rinkize. He says, Ivuga ngo oh come on, his word ijambo ryiwe is like hammer imeze nk'inyundo to crush itanjagura all your troubles. ibibazo byawe byose. And he says Kandi iravuga ngo his word ijambo ryiwe is like fire imeze nk'umuriro to burn all your troubles. ngo iturire ibibazo byawe byose. Today I declare the word of God upon your life. Uyu munsi ndatuye ijambo ry'Imana hejuru y'ibibazo byawe kugira ngo risenyagure rimenagure ibibazo byawe byose. Oh, praise the Lord. Imana ishimwe. Let me explain this. I like expositing truth. Reka ndabasobanurire kuko ndakunda gushimikira ku kuri. Let me explain this. Reka ndabisobanure. When God speaks his word, Igihe Imana ivuze ijambo ryayo it carries the kingdom
its kingdom to you. nukuvuga ngo ritekeye ubwami bwayo gukora. In other words, nukuvuga ngo mu yandi majambo the kingdom of God ubwami bw'Imana is packaged nukuvuga ngo itekeye in what God says to you. nukuvuga ngo itekeye ivyo umwami ariko arakubwira. That's the kingdom. The whole kingdom of God is in His word. ubwami bw'Imana ni iki muri iyi si? Because the Bible says, kuko Bibiliya avuga ngo in the beginning, mu itanguriro there was the word. hari jambo, And that word kandi iryo jambo was God. ryari Imana, And that word kandi iryo jambo came ryaraje and it dwelt among us. hanyuma riza hagati yacu. So the word of God ijambo ry'Imana is like the word of the king. rimeze nk'ijambo ry'umwami. If the king says, iyo umwami avuze from today kuva uyu munsi you have a new house, urafise inzu nshasha, that becomes law. ibyo bica biba itegeko. Ukweli ama urongo? Today in this house ni ukuvuga ngo uyu munsi muri we iyi nzu, have King Jesus. muri iyi nzu turafise umwami Yesu, We have King Jesus. turafise umwami Yesu, And he's going to speak a word. kandi aragiye kuvuga ijambo And it is going to heal you. kandi rica rigukiza And deliver you kandi rikubohere from all your troubles. ku bibazo byawe byose. In Jesus' name. izina rya Yesu, And in Jesus' name. izina rya Yesu. Father, I thank you for your word in the house. Data turagushima Father, I kubw'ijambo thank muri you for iyi your nzu, word in the house. turagushima kubw'ijambo muri iyi nzu. Whenever you go to a service, igihe cyose ugiye mu makoraniro don't just go to listen. ntugende kumviriza gusa, Go in every service with this one prayer. genda muri iryo koraniro n'isengesho rimwe, Give me one word. umubwira ati mpa ijambo rimwe. How many of you know one word can change your life forever? ni bangahe bazi yuko ijambo rimwe rishobora guhindura ubuzima bwawe ibihe byose? Around 20 years ago, harashize imyaka 20, 20, no, not 20, around 25 years ago, ni hagati y'imyaka 25, I walked to a house nagiye mu nzu, of a woman. ninjiye mu nzu y'umukenyezi, I prayed for her, ndamusengera, and our children were there. I prayed for them. n'abana bariho ndabasengera. Then one of our niece, umwe mu baniese biwe, mu bishwa biwe, mtoto wa dada yake, bameelewa, happened to visit them when I was there. yari kubaramutsa igihe nari ndahari, yari yaje kubaramutsa. And then she had a little kid, holding a little kid in her hands. yari afise akana gato mu ntoke. And after praying, nyuma yo I gusenga said, oh, now I want to go home now. ndavuga nti ndashaka So, no, gutaha. sit down and eat. baca barambwira ati So when oya I hindira ufungure. was just getting to the table, igihe nari ngiye ku meza, I saw the woman holding the child. ca ndabona wa mukenyezi afise And the umwana, Spirit spoke to me. hanyuma mpwemu Pray for aramvugisha, this child. aca avuga ngo sengera uyu mwana. So I took the little boy ndafata ka gahungu and I gatoya, said, this boy ndavuga ngo aka gahungu shall be a great leader azoba umuyobozi akomeye in his generation. mu gihe ciwe. Less than 3 years. haraciye imyaka, Today, uyu munsi that boy ako gahungu gato is one of the most respected persons in our government as a leader. ni ukuvuga ngo ni umupasitori umwe yubashwe muri guverinoma mu barongozi bacu, Because the word of God cannot die. kubera ijambo ry'Imana ntiripfa. Ambia mwenzako, the Mubwira- word of the Lord cannot die. bwira mugenzi wawe ati ijambo ry'Imana ntiripfa. Oh, come on. The word of God cannot die. ijambo ry'Imana ntiripfa, It is indestructible. ni ukuvuga ngo ntirishobora gusangangurwa. What God says to you icyo Imana ikubwiye can never be destroyed. ntirishobora gusangangurwa. If you die niwapfa, before it is fulfilled, ni ukuvuga igihe bitarashika, God will raise you up Imana to izokuzura fulfill it. kugira ngo igishitse, And after you fulfill it, hanyuma hageze kugishitsa, then you will die. hanyuma usubira gupfa. Kind of around 15 years ago, haciye nk'imyaka 15, I was preaching. I was building a sanctuary for our church. nariko ndigisha kandi turiko turubaka inyubako yacu ishengero. And I said, we are giving this amount of money hanyuma ndavuga nti tugira dutange amafaranga angana gutya to build a sanctuary.
kugira ngo twubake ingoro. And we are building a pillar at this cost. Hanyuma tuzokubaka pilier donc colonne ku mafaranga nganuku. You understand a pillar? Yeah. Inkingi, yeah. At this cost. Nukuvuga ndavuga n'igiciro. And there is a little girl hanyuma hacaza kana gato who is an orphan, and I educated her in the secondary school. Kara gapfuvyi kandi twahuriye kiga muri secondaire. And she was there. Niho yarari. And at night, Nijoro, the Lord said to her, Imana ikiramubwira, you should be the first to give that money. Acambwira ati uzoba uwa mbere gutanga ayo mafaranga. She went and took that money. Hanyuma acaravuga. Very hard way. Very hard way. Katakara yaronka mu buryo bukomeye cyane. Because she had been married and the marriage was broken. Hanyuma kubera kari kubatse, hanyuma kari kubatse n'umuntu adafise uburyo. Na alikuwa na shida nyingi kupata hata chakula. Yarafise n'ingorane nyinshi cyane kugira ngo aronke n'ico gufungura. And she had 2 children. Hanyuma yarafise abana batatu. She came with that offering to our home actually. Acazana iryo shikanwa arizana muhira. And I looked at the boy, the little boy she was holding in her hands. Hanyuma candaraba agahungu gatoya yarafise mu biganza. Excuse, listen to this is very important. Muvyumvirize kuko birakenewe cyane. And I held him in his hands, my hands. Hanyuma candamufata mu biganza byanje. And I said, this boy candavuga uyu muhungu is going to do exploits in technology. Azokora ibihambaye muri technology mu buhinga bwa bukana bumenyi. Is going to do exploits in technology. Nukuvuga ngo azokora ibidasanzwe mu buhinga ngurukana bumenyi. Right now as I talk to you, ubu ndiko ndabavugisha, he has done a technological innovation. Nukuvuga ngo amaze kuzana ibintu bishasha by'ubuhinga ngurukana bumenyi yitondeye wenyene. That has beaten Facebook. Nukuvuga ngo vyamaze gukubita hasi Facebook. When he did that discovery, igihe yagira yagundura ivyo bintu, she received emails. Yakiriye ama-mail, nukuvuga ama message 32 main international universities. 32. Nukuvuga ngo yaronse ama message avuye ku ma university y'igihugu 32 calling him to join their university. Kugira ngo bamuhamagara kugira ngo aje mu university yabo. How many of you here know Yale University? Nibangahe bazi Yale University? Yale University. They did a literal call so many times. Baramuhamagaye kenshi cyane. I told them, tell them to refer to me as your mentor for that matter. Nukuvuga ngo baguma bamuhamagara kugira ngo agende. He has made an application for Arise Africa. Yamaze kutukorera application ya Arise Africa, Africa haguruka. It is called Afri Transform. Yitwa Afri Transform. We are soon putting it in Google Play. Twamaze kubishira muri Google Play. It has baffled the world. Nukuvuga ngo yamaze gufata isi. From the very word I told the mother. Kuva kwijambo nabwiye mama wiwe. This boy. Uyu muhungu will baffle the world. Will baffle the world. Will shock the world. Nukuvuga ngo azonyiganyiza isi. I will say this. Ndiko ndavuga ibi. One of the government, I'm not going to mention, those big governments. Muri guverinoma imwe ntagiye kuvuga. They had to write a letter to me for the security of his innovation. Yambwiye ngo yandikiye ikete kugira ngo bamugirire umutekano kubw'ico kintu yatoye. The prophetic word coming true. Ijambo ry'ubuvugishwa rishitse. Yo makofi ni kama hamujaelewa. Uko gukoma amashi menga ni mwatahuye. The word of the Lord ijambo ry'umwami can never fail. Nirishobora kunanirwa. Because it is God. Kubera ni Imana. Whatever God tells you, ikintu cyose Imana ikubwiye, it can never fail. Ntibishobora kunanirwa. Let me take you deeper into this. Reka ndabajane mu byimbitse. The word of God ijambo ry'Imana is divided into 2. Ligabuwemwo kabiri. There is the written word. Hariho ijambo ryanditse. Am I getting you? Muriko murantahura? There is the written word. Hariho ijambo ryanditse.
The one we read here. iri dusoma hano And there is a spoken word. hariho n'ijambo rivutswe. Are we together? Turi kumwe? Now, there are many things written here. Hari ibintu byinshi byanditswe muri hano. But the Holy Spirit Ariko Mpwemu Yera has to speak them to you. ategerezwa kubikubwira. He has to speak them to you. Ategerezwa kubikubwira. Otherwise, when it is here, Atari uko iyo riri hano it is like meat. rimeze nk'inyama. Nyama, Nyama. in the butchery. Ni nk'inyama rikiri muri busheri. In the butchery. Riri muri busheri nyama. When you go to butchery, do you take meat and eat? Igihe ugiye kugura inyama muri busheri ushika utora ufungura. What do? Ukora iki? You buy the meat. Urayigura. You go and cook it. Hanyuma ukagenda ukayiteka. Then you eat it. Hanyuma ukayifungura. The word of God spoken to you Ijambo ry'Imana rikuvutsweko is a cooked meat. ni inyama itetse kuri wewe. Yo, you get it? You get it? I can see you get it now. Ndabona ko muriko murabitahura. Many people, Abantu benshi, many Christians, abakristo benshi, their lives have stagnated ubuzima bwabo bwarahagaze because kubera they have the meat, barafise inyama, the word of God, ijambo ry'Imana, but ariko they don't have the cooked meat for their food. ntibafise inyama itetse ku bw'indya zabo. It is only what God spoke to you, Ni ijambo ryonyine n'umwami apfukubwiye specifically addressed to you. Ikiwa imetumwa kwako. yagutumweko. A little earlier on, hapo nyuma kidogo. Hapo Ya nyuma kidogo. haciye igihe gito. Get the Kiswahili. Hapo nyuma kidogo, yani kale kidogo. Ndiyo. Kale kidogo. Ni kale lakini ni kidogo. Ni umwanya muto uhaciye. There were no phones and those electronics gadgets. Nta bintu by'amatelefone byari bihari cyangwa ibintu byose dukoresha by'ubuhinga ngurukana And bumenyi. sometimes it was very hard to get a letter go to somebody. Ni ukuvuga ngo byari binagoye kurungikira ikete umuntu. So we used to write Twahora twandika this letter iryo kete to Bishop so and so, kugira ngo baritware care of ikipitia kwa ndiyo so and so. igenda ica ku bantu So batandukanye. we will get that letter. Ukazoronka iryo kete. We will get it to the person who it is not addressed to, but is care of. Ni ukuvuga ngo ni kete uronse ukarisoma mugabo atari iwawe To bring it to you. kugira ngo barikuzanire. But God Ariko Imana doesn't have care of. Imana ntigira abicishako abicako. Come here. Me demonstrate. God Imana does not need to talk to him Imana ntikeneye kuvugana n'uyu to talk to you. kugira ngo igushikire. He can talk to you Irashobora kukuvugisha in your bedroom. uryamye Oh, praise the Lord. mu gitanda cyawe. Oh, God Imana can talk to you irashobora kukuvugisha when you are not in your suit. igihe utambaye ikoti yawe. He can talk to you Irashobora kukuvugisha when you are in your pajama. wambaye pijama. Praise the Lord. Hallelujah. I mean, God Imana can talk to you irashobora kukuvugisha when you are in your bedroom. igihe uri mu gitanda cyawe. Because God is that simple. Kuko ibifata bisanzwe. May He speak to you today in the name of Jesus. Yashite kuvugisha mu May He speak to you right now in the name of Jesus. kuvugisha mu izina rya Kristo. Ukeneye ijambo rimwe And it will deliver you forever. ritsokubaho ibihe byose. Lord, I pray. Mwami I ndasenze. know you people, you are so many here. Murazi bantu muri benshi I hano. will not be able to deliver words for individuals. Sishobora kurekura ijambo kuri umwe umwe. But I'm opening a chapter. Ariko nduguruye Some of you, as you go home, nduguruye igisomwa igihe muja muhira you will hear a word mwumva ijambo telling you this is the way to go. bikubwira icyo utegereje gukora. Others, when you sleep, Abandi igihe uzoba uryamye you shall hear a word wumva ijambo which, when you obey, kandi utegerezwa kumvira. it's going to release an explosion. Hanyuma icyo yugurura Father, in the name of ibintu Jesus, n'izina rya Yesu. I release that word now. Kw'iryo jambo In the name of Jesus, n'izina rya Yesu. I release that word now. Kw'iryo jambo
Whenever you come to church, igihe cyose uje ku ishengero tell the Lord, bwira Imana I want one word. ndashaka ijambo rimwe. This man Uyu mugabo in charge of soldiers, ajejwe abasirikare he said, yavuze speak a word, ngo mvuge ijambo and my servant hanyuma umukozi wanje shall be healed. atakira. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Can I tell you ndashaka kubabwira the magic in ibidasanzwe maji. magic ni kama ivumba macho ile mazingombo ndio hiyo ya. Wameelewa? Wameelewa tayari. Mazingombo mnaelewa? Yeah. Yani the magic bijya bidasanzwe iri ya maji that made Peter yakoze walk in the water for some few steps, at least a few steps. agaca ku mazi hejuru. If today we recorded people walked on water, igihe twabona abantu baca ku mazi, we will record Peter. We will record Peter as one of the people who walked on water. nukuvuga ngo akarorero koba ari kuri Peter. Although he sank later, naho yanyitse, naho mu nyuma yagiye kunyika, alizama, lakini alitembea. Alitembea kwa maji. Tukianza kuandika wale walitembea kwa maji, tutaanzia Peter. Tutamwandika. Ndio. Alitembeaje? Yagendagenze ku mazi gute? One word from Jesus. Ijambo rimwe rivuye kuri Yesu. Do you know what Jesus said? Murazi yo Yesu avuze? He said, come. Yamubwiye ngo ingo. Come. Ingo. May the Lord today Imana uyu munsi tell you come. Akubwira ingo. Tell you come. Akubwira ingo. Come. Ingo. Come. Ingo. Hallelujah. Hallelujah. May the Lord Hallelujah. tell you come. Imana ikubwira ingo. Imagine hiyo neno tu ya Yesu. Ibaze iryo jambo gusa rya Yesu. Come. Ikubwiye ngo ingo. Overcame the law of flotation. Uri hejuru ku mazi. The law of flotation and sinking. Nukuvuga ngo hari kwitegeko ryo kunyika no kugendera ku mazi. You know that word was so powerful. Urazi iryo jambo ko ryari rikomeye. It overcame gravity. Nukuvuga ngo yaratsinze gravity, which makes big rocks to fail. Nukuvuga ngo yarataka yaratsinzwe. It could not overcome Peter. Ntiyashobora gutsinda Peter kubera that word of Jesus kubera iryo jambo rya Yesu held gravity on pulse. Nukuvuga ngo yashize munsi ibirenge gravity. The word of Jesus ijambo rya Yesu is going to hold that disease iragiye gufata iyo ndwara on a pulse. hanyuma ishire hasi. He spoke his word. Yavuze ijambo His word. hanyuma ijambo ryiwe irabakiza. Irabakiza. Oh, glory to Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Chubahiro kuri Yesu. Glory to Jesus. Chubahiro kuri Yesu. Glory to Jesus. Chubahiro kuri He Yesu. spoke his word. Yavuze ijambo ryiwe His word hanyuma ijambo ryiwe healed them irabakiza and delivered them hanyuma rirabarokora from their destruction. kuva ku gutabagurwa kwabo. As I speak now, igihe ndiko ndavuga I feel the anointing moving in our ministry in a mighty way. amavuta ariko I feel the aratembera. anointing moving in a mighty way. Ndumva amavuta ariko aratembera mu buryo I budasanzwe. see people Ndiko ndabona abantu trembling inside, bariko barajugumira are indani, shaking inside, muriko muratetemeka indani, having a sensation. muriko murumviriza Jesus is touching you. bijashakara This bakubona. word is for you. Ijambo ni ryawe. Ingo In Jesus' name. mw'izina ryawe. Come in Jesus' name. Ingo mw'izina Come in ryawe. Jesus' name. Ingo mw'izina Come in ryawe. Jesus' name. Ingo mw'izina Come in ryawe. Jesus' name. Ingo mw'izina ryawe. Oh, give a word a clap. Reka dukomere abasha umwami. Let me try. Sote tukasimame. Turashobora guhaguruka. Naona watu wengi napasa kuombea. Ndabona abantu benshi cyane ntegereza gusengera. If I was only here the whole day, Yaba mfise uyu munsi wose, but it's not possible, man of God.
ariko ntibishoboka mukozi w'Imana. We have to travel back to Kenya. Dutegereza gusubira muri Kenya. I have an appointment with the Australian High Commission. Nukuvuga ngo ndafise rendezvous na High Commission ya We Australia. have to travel because we came by car and it's a long distance. Kubera twaje n'imodoka kandi n'urugendo rurerure cyane. Right, lift up your right hand. Utuzu kuboko kwawe kw'iburyo. Kuboko kwawe kw'iburyo. Sema Bwana Yesu. Vuga ati mwami Yesu. Bwana Yesu. Mwami Yesu. Najua Ndazi kuna neno langu hari ijambo ryanje katika nyumba yangu. Hano muri iyi nzu. Nipe neno langu Ijambo ryanje kupitia kwa maono, biciye mu yerekwa, kupitia kwa ndoto, biciye mu ndoto, kupitia kwa sauti nyororo, biciye mu ijwi ryoroheje. Ninaomba ya Bwana, ndagusavye Mana, neno langu. Ijambo ryanje. Sema nimepokea. Vuga ati ndakiriye. Sema nimepokea. Ati ndakiriye. Sema nimepokea. Ati ndakiriye. Sema nimepokea. Ati ndakiriye. Sema nimepokea. Ati ndakiriye. Sema kabisa nimepokea. Vuga cyane ati ndakiriye. Jesus name. Jina rya Yesu. Amen and amen. Amen. Oh yeah, oh yeah. Look at the deliverance happening now. Now, even you itakuwa rudisha mkono chini. Instructions now. Shira amaboko yawe. Watu mtaota. Ndabona muza kurota juu ya ule muujiza unataka. Bijanye n'igitangaza wifuza. Na wengine mtaona mtu wa Mungu akikwambia imeisha. Uza kubona umuntu w'Imana kugira ngo birarangiye. Kuna wengine mtatumiwa mtu akwambie. Hariho abandi muzorungikirwa abantu bababwira. Na kuna wengine tukitoka hapa nje. Hariho nabandi nitwamara gusohoka. Tukutana na wewe nitakwambia. Ninakubona ndakwambia. Bwana Yesu awabariki. Yesu abahezagire. Bwana Yesu awabariki. Bwana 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 Yesu abahezagire. Hallelujah. Hallelujah. Asanteni sana. Mwakoze cyane. Asanteni sana. Mwakoze cyane.